karşıdan çekmiştik biliyorsunuz, tam dağın karşısından. Şimdi de bu yamaçtayız. Barajı buradan çekiyoruz. Evet, gördüğünüz üzere. Karşı tarafta o çizgiler niye var diyeceksiniz. Daha niye yapılmış? Taşların toprak kaymasını engellemek için yapılmış tabi. Şuraya çıkacağız. Evet, şimdi de tam baraj kapağında sıfırız. Tam dağ üstünde. Evet, orayı göstermek istiyorum. Görüyorsunuz o su birikme alanı burada. Muhteşem bir görüntüsü var. Dağla beraber. Neyse burayı da, evet, burayı da çekmiş olalım. Evet, muhteşem bir doğa manzarası. Dağların içinde yapılan Kartal Kaya Barajı. Ben İbrahim Engütay. Memleketimizin doğasını, kültürünü, bize ait ne varsa pazarca çekmeye, sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Evet, çok güzel gerçekten. Muhteşem bir doğa. Doğa tabii, baraj 1956'larda yapılmış. Baraj yapılmadan önce bu alanda aksu suyu varmış. Tabii karşıya insanlar geçip değirmene gidiyorlarmış. Bu taraftaki armutlu çiçek alan Yarbaşı köylerinde kış aylarında su daha yüksek derecedeymiş. Evet, burada ileride de gördüğünüz üzere şu ileri kısımda Davutlar, Doğanlar köyü için ön kısmında bir deniz burnunun orada bir baraj yapıldı. Burada da elektrik üretiliyor. Burada aynı zamanda Antep suyu, Antep için su veriliyor ve elektrik üretiliyor. Tabi bu sene su fazlalığı vardı. Yağış fazla olduğundan dolayı hem Antep'e hem de yöreye, özellikle Narlı Ovası'na bol bol yeterli oldu.